Bueno, acá estamos con Alicia Coca, una vecina del Parque de Avellaneda que nos va a responder algunas preguntas. La primera, Alicia, ¿es la primera vez que venís a la fogata? No es la primera vez que vengo a la fogata casi vine todos los años a partir del 2001. Algunos años no estuve, 2 o 3, pero bueno, también esta fogata hace casi 30 años que se realiza en el barrio, en forma colectiva, donde participan muchas organizaciones sociales, políticas, escuelas, centros culturales y todos los vecinos que llevamos adentro del corazón esta fogata, que es algo muy importante que nos pasa